Есімім Берікбол, тікұшақтарда борттехник қызметінде жұмыс атқарам. Бүгін біз әскери бөліммен бірге тік парашютпен секірулерді ұйымдастырып жатырмыз. Оған секіру үшін алдында бізге теориялық дайындықтар өтеді. Теориялық дайындалу бізде 3 күн көлемінде өтті. Сондай-ақ біздің секірушілеріміздің арасында алғашқы секіретін қыздар бар. Бүгін міне ауа райы қолайлы болып тұр. Бұйыртса, парашютпен секіреміз аман-есен. Керемет күшті. Отлично. Я даже не знаю, как описать. Это было классно. Прям наслаждаешься. Көңілім бір көтеріліп, рахат ішіндегі қалып кеткендердің бәрі шығады сыртқа.